Hola, estoy acá con mi amiga Mily y hoy vamos a hacer el tag de la amiga, ¿no? Sí. Bueno, dale, empezamos. Mi color favorito, negro. Perfecto, ahora vos. ¿Y el mío? ¿Mi color favorito? Rosa. Sí. Eso no tengo gato. Mi comida favorita, milanesa. Sí. Con papas fritas. ¿Y la mía? Ah, no sé. Algo que se le pone abriga. Una cajita. No, una cajita blanca y se puede abrir, pero no se puede cerrar. Dale. Oh, frito. Bien. Ay, vos, frito. Dale vos. ¿Mi comida favorita? La milanesa. Sí. Con papas. Lo mismo. Sí, lo mismo. Bueno, pero sin huevo. Sin huevo frito. Sí, o huevo duro, no sé. Bueno, ¿cuál es? Pará, ya lo pregunté. ¿Dónde me gusta dormir? ¿Arriba o abajo? Cállate. ¿Qué es esto, Leonel? Dale. ¡Abajo! Leonel. ¡Arriba! ¡Ay, me lo dijiste! ¿Y a mí? ¿Los dos, bien? Arriba. Abajo. Ay. No, mentira, está bien. Ay, mira. ¿Qué estilo de ropa me gusta usar? Sí.